Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat datang kembali bersama saya di channel ini. Dimanapun kalian berada, semoga kalian tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipermudah segala urusan serta dilimpahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, pada hari ini di tanggal 21 September 2024 kita kembali mengudara di sirkuit Mandalika untuk melihat bagaimana persiapannya selanjutnya dari sirkuit Mandalika untuk menggelarkan balapan Motogp Mandalika 2024 yang nanti akan digelar di sirkuit Mandalika, yaitu pada tanggal 27 hingga 29 September mendatang. Jadi kita melihat di sini para pekerja tim gardener kita untuk menyiram area rumput sekitar sirkuit Mandalika yang telah ditutup oleh paranet ya, alat paranet di sini, dan disiram kembali agar semua area rumput bisa tumbuh hijau ya. Dan di area rumput selanjutnya juga seperti ini ditutup kembali untuk rumput-rumput yang berada di trek ke-16, trek pertama ya, semua dilapisi oleh paranet hitam di sini dan semua disiram kembali agar bisa tumbuh hijau. Jadi di sini terlihat juga ada papan-papan sponsor di sebelah kanan kita, sudah baja terpasang di sini karena sebentar lagi tinggal kita menghitung hari lagi Motogp Mandalika 2024 ini digelar di Mandalika, yaitu di Pertamina Mandalika International Sirkuit tentunya. Ya, berbagai persiapan dan pembenahan yang telah dilakukan di sirkuit Mandalika ini seperti pengecatan lintasan, perapian area rumput ya, dan persiapan-persiapan lainnya terus dilakukan di sini agar nantinya semua siap dan sukses ya menggelar balapan Motogp Mandalika 2024 ini. Ya, dan sementara Kementerian Badan Usaha Milik Negara dan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif juga ya siap berkolaborasi dalam rangka untuk meningkatkan kualitas ajang balapan Motogp di sirkuit Mandalika ini. Jadi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ya Sandiaga Salahuddin mengaku ya sudah menerima surat dari Menteri BUMN yaitu Erick Thohir terkait kerjasama untuk meningkatkan kualitas ajang Motogp 2024 ini di sirkuit Mandalika tentunya. Jadi akan berkolaborasi dengan Menteri BUMN membantu promosi dan menambah ya anggaran yang bisa disandingkan dengan ajang balap motor Motogp, kata dia. Ya, dengan kerjasama Kementerian BUMN, promosi ajang Motogp di sirkuit Mandalika tentunya ya tahun ini akan semakin maksimal ya dan bisa menjangkau lebih banyak penonton dari biasanya. Jadi mengenai akomodasi, harga hotel-hotel besar cenderung tinggi dan menurut Menteri Sandiaga Salahuddin ada pilihan lain ya dan alternatif ditawarkan seperti di desa-desa wisata di sekitar Mataram, Senggigi dan Lombok Timur menjadi pilihan yang lebih terjangkau tentunya. Dan ajang balap Motogp yang akan diselenggarakan di Mandalika ini di sirkuit Mandalika, Pertamina Mandalika International Sirkuit akan berlangsung pada tanggal 27 hingga 29 September mendatang ya. Dan PT Pengembangan Pariwisata Indonesia atau ITDC memastikan Motogp Indonesia 2024 akan digelar di sirkuit Mandalika akan sukses ya, dan meski pembayaran hosting fee kepada Dorna Sport sedang dalam proses. Jadi sebelum balapan motor internasional Motogp itu digelar di sirkuit Mandalika, itu ada 12 pembalap Motogp akan melakukan konvoi di kota Mataram tentunya. Dan setelah Motogp Romagna yang digelar di akhir pekan di sirkuit Misano, jadi para pembalap akan langsung terbang Lombok untuk seri ke-15 Motogp Mandalika 2024 ini.
Ya, saya ucapkan terima kasih buat para sahabatku yang selalu menyaksikan updatean terbaru dan informasi terkini terkait bagaimana situasi dan kondisi terbaru dari sirkuit Mandalika dari channel ini ya. Dan semoga teman-teman semuanya mulai dari Sabang sampai Merauke, semoga kalian tetap dalam keadaan sehat walafiat, selalu dipermudah segala urusan serta dilimpahkan ya rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian narasi yang dapat admin sampaikan pada sore hari ini. Kita akan kembali mengudara besok pagi pada tanggal 22 September 2024. Jadi sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.